Udah skammet banget gitu. Bisa.
Gammal, spýtur, brjósti. Mom, spýtur, brjósti. Tästäkin mä olen ei oma
Karla Svöldur, 3 stig.
steg, frampass, svartur. Svartur. 4 steg, mount, svartur.
Ehrlich?
svartur. 4 stig, Mount, svartur. Tíman, við setjum mér að vinnu. Björgur, hendur þér á mjörnum. Björgur, þeir á byrja aftur. Hendur þér á mjörnum. Ég er þetta Björgur. Stöðuna. Björgur, passa stöðuna. Nei, ekki. Byrja, hendurna. Nei. Utan igen. Björgi. Áfram með oss. Bara áttar á þessu þannig. Sættum þeirra, maður sættum þessu. Aftur svo gera það. Gera það ekki. Hættu nú með mig. Lósa það aftur með. Björgi. Hvað er þetta eftir Björgi? Þetta er afröðin í kólu. Þetta er aðstóða. Segðu það. Góð, þetta er lit. Yes, okay, kom in. Amen.
Força um pouquinho dentro com o joelho esquerdo. Força um pouquinho.
the crosses. Hold it through you. Yeah, force it with me. Left elbow. What's your hand? What's your hand? What's your hand? Turn up, turn up. Turn one side. On the hook, on the hook. Follow him, follow him. Last out, last out, last out, last out. Follow him. Yes. Left side now. Out to the left. Use your right leg on the hook. Use your right leg on the hook. Right on the hook. Get on your left side. Lift the knees up as well. Lift the knee up. Once I come on you, lift over the knees.
Let's go, Stubby. Kom Björki, með það. Flottur. Niður á milli, koma. Koma, Olbon, yes, geggjaður, nákvæmlega. Það koma hendina á fyrstum maður. Já, rassinn út, snúa á honum. Hendur undir, koma. Báður undir, let's go. Já. Geggjaður. Hey. Mjög góð barátta Stefán. Nice. Geggjaður Stubbi. Áfram. Koma svo Stefán. Fjórum mítur, með það. Stefán, góð barátta. Knén ennþá á milli, knén á milli. Upp og nýr. Þetta líka. Bröststig, Garpass, hvítur og 4 stig, Már, hvítur. Stebbi, alveg saman, báður hendur undir. 4 stig, Garpass. Hendur undir Stefán, koma, íta vaktina. Geggjaður, báður undir, let's go. Koma Björki á fyrr. Gott barátta Steffi. 2 mínútur eftir. 8 ára má berjast allan tíma, koma. Já. Anna! Kíló. Gettir hann maður. Áfram með Steffi. Nice. Áfram Nice, með geggjaður. Já, hún er heima. Já, og undir.
undir handaklingan á, 5 undir handaklingan. Bara undir. 1:30 eftir. Steffi sækjur. Þarna, þessu áfram. Það er líka fylgja alvöru sóknir. Það er fylgja alvöru sóknir. Ég var bara að feita. Mínúta aftur, Steffi. Koma að sækja núna, let's go, allt í það. Já, og í lappuna, beint í lappuna, beint í lappuna! Steffi, beint í lappuna, let's go! Yes! Koma! Aftur, koma! Ekkert mál, let's go! Fyrir mig alfa. Alfa! Já. Og beint í lappuna síðan. Koma, allt í það. Banna að klemma. Jep. Ætti við að fara að skráða það. Kanske krata 50. Ja, inte till. Okej, jättebra.
bytte. En pass. Nästa kilpailulähestyksiä on pistekiinnosääntölogin. Aloitetaan. Hei. Nyt lisäksi. Jetto. Tämä tekone. Let's go. Va bene.
Að sofna? Þetta er ekki tími til að sofa, sko. Ég veit ekki, skil ekkert um. Ég var til að gera það. Sofnaði binni. Það líka sem vilja svona, þá ekki að ranka þessu og bara eitthvað sofnaði ég. Svona, jepp. Hvað var það? Þetta var baseball. Ég misti það. Ég sá ekki alveg hvað það var, sko. Þegar ég misti lyftóflunum minn í ís í gær, hann var að gera svona kistu. Svona citrónu sorbet ís. Let's go Áslaug, let's go Lilli. Ég er með 0 myndir af þessi valli. Það er síðastur. Það var hérna eftir. Er þú? Wow. Það vera í svona singlet. That's fucking hot. Það er svona camel toe. Já, þú veist, ég verði í buxum, sko. Ég er ekki alveg. Skortur á flottum takedown, sko.
kom ekki. Nice to meet you, man.
Yeah, pull her in. Now come up to your knee. Pull out. Switch your legs. Pull up. There you go. Hand it up. Now walk behind her. There you go. Get your points. Slow and steady. Guys, keep your head down. Push it down. There you go. Where's the pass? Get your guard. Get your guard. Yeah, over your shoulder. Moving over you. Moving over to the there you go. I was always like a man takes you a second to feel like, wow, this is the last one. Okay, you need to throw a sheet. That Yeah, I know that. I know he was going to get nice. It's just annoying that I don't really want to do this. come up, Ryan. I'm okay. You know what to do from here.
Värsta. Ja.
Säästöt
ákveðin. Hækkar á sig. Skóla mig, koma! Láttu höndina fylgja eftir, höndina fylgja með, þannig já. Skóla mig! Láttu ofbúið minni vekk, láttu ofbúið minni. Það er maður spinnið þig. Eftir ef að hægri hendur slappin inn að það sýta svo útskverki til að hafa virka. Þegar þú koma upp hér. Akkurat. Það sem skilur það gert til hjálpum. Akkurat. Okay. Cordelia.
Take your time and change tempo when you're ready.
Se mondhatnál bármilyen te is veszel. Nem is nagyon beszerjen, de is kiabálhatnak. Já, fyrir streyminu.
prova Grebe! Dobra! Kamera maniano! Ekki tala ekki á fætina!
Taka upp það. Passa vinstri hendina hennar líka. Nota hendina undir handleggsöngjarnir það.
he has no
Ég satt sko beint við fónan á stofan ég var Kas
Stúkuflokkur kvenna er að byrja hérna núna. Kom igen fram. Nice. Nice, take it and control for your points. And you will get different. You have shoulder line control. Er Mike? Snart. Sko, við erum búin að vera podcast á fyrir Völdi samt ekki við komum, við kíkjum að færa
sunnudag? Já, það er ekki bara. Ég held að við séum bara orðið góður. Helgi ætlar að opna. Já, já. Valdi, hvernig er opnið? Það er bara skráning eftir. Já, er ekki Valdi hérna eftir það? Svo vel maður. Og ég ætlum bólinn með það. Viki. Come back, don't play full on those. Fighting the hands. Right, good. No forms yet. Right the hand. Yes. Keep blocking, you can guard, so don't fall against it. Alright, push. Clear the hands. Alright. Catch your breath. You've got 3 points forward against you.
Skráning í ofurflokk karla er hérna núna. Vad är nästa?
Síðasti séns að skrá sig í orðflóð. Sitter virkingur í þér.
Hvað er blaðið til þess að skrá sig opna? En venjulega skráð svona mótur og ennetist, þá eru bara girðingar, þú kemst ekkert nær út borðum, sko. Það er svona eins og það þarna verður áðan að hluta til það. Þetta er gæst, það er eins og allir gangur leik. Og að gera það? Þetta er svona skilur við, þú veist. Ímyndaðar að það ert ekki mjölni, kemur og dæmi, skilur við. Þú fer bara inn á það vinnu. Hvernig heldur að, þú veist, hvernig heldur að líði með að þú myndir vinna, skilur við. Já, ég veit. Það er eftir það að plata. Já. Ég veit ekki, það var eitthvað blaðið á hann. Það er ekki inn í þessu. Þú að taka niður skráningu fyrir ofnabakið? Það er dæma eða þess að fólk hlaupi ekki inn á honum.
Það getur aftur þess að þetta Kynningu hverju? Það er bara að það er frátt núna.
fyrstu.
Biggie. Koma Stebbi!
That's what, upper dive. Upper dive, Junior. Inside, Rama. Let's go, Rama. Now lock the edge short, this is the Rama. And then after tanking around. After the lock edge. Yes, inside, nice. You're being good. Walk. What's the leg? Vinstra hendin á olnbogana. Finna rammana hérna. Yes, handleið. Back út. Come on. Back út. Yes, vel gert. Junior, stendur þig vel. 3 mínútur eftir. Ít andlitið. Yes. Láta hina þess að ít andlitið. 15. Yes, nice. 80. 240. Inside. Inside, það er það sætið, já.
Väkeä, kala! Losa henni út. Losa henni út. Aðsnúðu hafum. Vandur út. Þrýsta með hafuna. Þrýsta með hafuna með hendina hana. Yes. Vel gert, Junior. Junior, við starkaði boltan vel, Junior. Ok. Koma, Junior. Feinta niður og fara upp. 1 mínútu, Junior. Hann er bara 2 stigum við. Út í hér. Út í hér. Väkeä, kala! Ítt á orðband. Ítt á. Takk fyrir. Ertu með? Nei, ég er með þetta. Já.
Já, þetta er brönskin. Já, þeir gekk vel í varstu þegar ég sá það. Já, ég veit það. Ja, pas wel. Ja, niet zo goed. Ja. Kom op.
Það er það fyrir No, that's not gonna be.
Við erum bara að kalla það. Já, og vinna okkur niður að við yndir það. Nei, það er... Já. 366.